Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдарды ӕмӕ профилон министрады специалисттӕ дарддӕр аразынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ шофырмӕ уа маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Бӕлццӕттӕ салоны хъуамӕ уой хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзты. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон ӕфхӕрынц административон ӕгъдауӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Масочный режим соблюдать строго. Вообще строго. Чтобы обязательно запас масок был и дезинфицирующие средства. Все понятно? Сӕйрагдӕр ӕнӕниздзинад. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц рейдтӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай кӕсынц шофыртӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласыны бартӕ ис ӕви нӕ. Сотрудники Ространс. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ маскӕтӕ дарыны фӕткӕй уӕлдай сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Уымӕй уӕлдай алы шофырмӕ дӕр хъуамӕ уа лицензи. Иутӕ йӕ райсынц, иннӕтӕм ахӕм гӕххӕтт нӕй. Ахӕмты кӕнӕм ивар. Куы бахъӕуа, уӕд дыккаг хатт дӕр ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Абон Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, транспортмӕ цӕстдарды службӕ, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ республикӕйы транспорты министрады минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой, Рахизфарсы районы ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Рабӕрӕг дзы фӕткхӕлдтытӕ. Шофыртӕн сӕ фылдӕр уавӕр ӕмбарынц, маскӕтӕ дарынц, фӕлӕ сӕ иутӕ изӕрырдӕм раппарынц, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕвд ӕмӕ ӕнудӕй стыхсынц. Ныртӕккӕ ахсджиаг у, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс чи ис, уыдоны. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны ӕмӕ къӕрцхъусдӕр ут. Ахӕм рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕппыныдзух, специалисттӕ та радон хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, маскӕ дарын ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕнын зын кӕй нӕу, афтӕмӕй та цард бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ацы мадзӕлттӕ сты ахадгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Богъиты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.